Anai kâo pĕ ñu pŭk anai. Anai, tiếp tục. Kra ñu pŭk anai, pŭk dua ñu, pŭk kram. Pŭk kram dua ñu boh plui. Pŭk hlai yao. Anai, đŭng añăm gre mơ̆n anai. Hmâo añăm Yuan, hmâo añăm Prăng, hmâo añăm Mi dah. Đŭng anai, phung tŭk gre ta mơ̆n anai. Pĕ añăm anai. Pŭk hlai yao dong wah, anăm ƀai, asingon, anăm ƀut kač, anăm, ô, thâo lĕ dah kơman anai. Kâo ka ƀu djơ̆ ôh, kâo pĕ añăm hăng anai anăm kơman anai, kơman tơ̆ng tăp. Ñin. Ô, hiam lah. Boh plui dua ñu pŭk hơp đơi. Dua ñu pŭk čuh ôh. Hiam. Đưm dih amĭ kâo pĕ pŭk čuh, pŭk o, tơ̆ng boh plui, ơi, ƀơ̆ng hlŏng hrăp. Kơman. Đŭng añăm gre anai. Anai, anai pŭk kram anai, hmar, ƀơ̆ng kram. Ƀuh, hiam lah. Pŭk kram hiam đơi, pŭk kram anai. Măk tăt đơi anŭn hă ƀĕ ñu ƀiă hmâo 10 đŏng anŭn. Hă ƀĕ. 17, hă, ƀiă hmâo 10 tơ̆ng anai, pĕ ƀiă hmâo 20. Hă ƀĕ đĕč, 17, 16 đŏng. Măk tang đơi, pŭk kram anŭn. Pŭk lĕ ñu ngă la lŏk anŭn, dul biă yơh, dua đŏng, klâo đŏng biă yơh. Pŭk kram, ô, yom đơi lah. Năm ôh anŭn, blơi pŭk kram anŭn. Hiam tăt. Ñin, ƀŏk anai. Quá đã, quá đã. Kâo yah kơ añăm kâo hă. Anai. Yah đơi. Añăm pŭk kram. Pŭk kram anai, anai, anai. Mă lah. Quá đã, quá đã, quá đã. Mă lah. Ƀu djơ̆ mă anŭn. Đơi. Bye bye. Sa ê añăm. Sa ê añăm kơ anai hă ta. Krăp ƀơ̆ng anai kơ ñu, amĭ ƀơ̆ng hiam anai. Ƀơ̆ng. Anai yơh hi, yơh hi. Yơh hi mơnuih boh bui ôn. Anai ñu anăp mơnuih anai. Añăm pŭk kram kơ tơ̆ng anai anai. Dua ñu pŭk hlai yao tơ̆ng anai anai, boh plui tơ̆ng anai anai, anai, boh plui pŭk kram anai, pŭk kram anai. Anai, ai hi kơ lưn anai, krŭk, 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 lưn ñu bah anai. Ơi, ai hi anai anai. Dua ñu YouTube anai, phim kâo. Čô hi yơh. Kâo ngă hơget ñu mơnuih soh đĭ. Anŭn tih kâo mơnuih ñu bui ñu, ñu kâo mơnuih dah ñu bui. Ñu kơ mơnuih ñu pŭk kram kơ anai dơ̆ng. Mơnuih ñu bui, bui biă kâo tơ̆ng brơi. Ñu mơnuih. Yơh. Hiam tăt mơ̆n. Lơi anai ƀăng ƀai hiam anai hă, bui. Hiam kơ čai yang. Bye bye, see you later. Eat right now. Wait, thank you.